Buphang phangsani bedek bupura, yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura, yaphang mura ma thansa. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Hambai chini media person rokno. Chwng tini chini Bubagrani Tipra Motha Party ni wngwi chini TWF, chini Tipra Women's Federation, chini bwrwi bodolni achaima sal. Taklai chini 5 bosor kakha achaimani, bwchajakmani. O salno rwgwi chwng tini kisasa chamung nwngmung rok baklaina hinwi chenglaimani. Boro boro bagwi khe? Chwng tini baklaikha, puila cheng bakha chwng Monu hospital o. Monu hospital ni pore chwng bakha chini Monu PS o. Am pore rwkha chwng Birasima hospital o. Am pore hinkhe Nepal Thila hospital. Hinkhe tabuk Kutisa PS o, tabuk first paithak chwng Dumasara hospital o rwui chwng tini no thangkha chini program. Tai kunu jaga thangya tini salni aswk no paithak? Tini swk jora tini chwng chikonsa kisa jorani bisingo, karon khub jora kese tai salrokbo belai no kutung hamya chaya jotono wnglaijak, bising phano chwng chini bwrwi logerokno mankha aswk jorao phano, amo belai hambai. Tini chini o baklai thani o chini YTF rok chwngno loge rwkha, chini TSF ni cherai rok bo chwngno loge rwkha, chini TMP okra rok bo chwngno loge rwkha. Tei chwng puila phungo chini party office o bo chwng chini flag hoisting khaikha. Aboni bisingtwi chwngno chini okra chwngno loge rwkha, amo khe borokno paiphlaiya hambai. Ekbar no hwnkha taklai bo chwng abono no rwgwi chwng taklai bo obono khailai. Main o phol phogra bakmani naharmung ba sicharimung tamo? Chini naharmung khe obono chwng chini o salni bisingtwi chwng chaya chukya rokno phano kisaswk chamung nungmani bisingtwi phano chwng borokni hamkraini bagwi chwng kisa uansuk laimani. Phainai salrogo taibo yapri kaham khe sanani abo hairok uansukmung rok. Ao, jodi no chini okra rok chwngno loge rwi tongo hwnkhe chwng bwskango taibo o samung kotor chwng uansuk langno. Jodi no chini MLA tongo, tabuk chwng chini MDC mani thangkha tin jona. Borok bo chini bagwi uansugwi tongo hwnkhe chwng bo step kotor naharnani uansuk laijak. Tabuk borok bwswk jora twi chwngno loge rwnai aboni upor depend khai chwng samung khainai. Madam nini sinimung khe? Ang wngkha 6 nong Mono Solingtani TW ni president. Hwnkhe yango tongo chini central ni member Bikhoboti Reang. Tai tongo ani yango chini Mono Solingtani no secretary dui jona tongo. Hwnkhe yang tongo chini district ni joint secretary. Hwnkhe yango tongo chini organization secretary.